11250962. Sakali tö numero 08112520962. Ba da'ö matema'ö huhuo ndra talifusöda sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre, da'ö ba acara Hadia Duria khöda ba si talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Nah, tatu manö sa'ae fanötöna ama khö ndra banuada wa sehat-sehat manö ita fefu ba zi ma'ökhö iada'a na, ba böi göi olifu ba wamaehagö si sambua gamaedola khöra talifusöda si no göi mege mohalöŵö, i'otarai mege ba zi hulö wongi irugi ba si talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na, ena'ö göi tahalö ginötö wolombaseda talifusö, na inötö wemanga, tola göi manga ita, na inötö mohalöŵö, ba mohalöŵö talifusö, ena'ö böi göi ha börö da'ö dania ba tobali fökhöda mangawuli. Lau, tamane tabe'e ginötö khö ndra talifusöda, sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba si talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na, khöra banuada fefu, sedöna fao ba acara andre, tatu manö tabe'e ginötö khö ndra talifusöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Nah, so göi ndra talifusöda, so göi Selvan Hulu, ya'ahowu manö, salam ndru di Gunungsitoli, heisa duriada, sanö göi Hermina Gaho, hadia duria talifusö, ya'ahowu salam ndru di, ena'ö sehat-sehat manö dalifusöda, Kak Yos, ya'ia talifusö. Nah, mendrua manö nasa so Trisman Boy göi, ya'ahowu Lase, heisa duriada manö talifusöda, Lase, sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre, tatu manö, tabe'e manö nasa ginötö khö ndra talifusöda, sedöna mamaehagö si dödönia khöda ba acara ni'omasi'öda andre. Tabe'e ginötö khö ndra talifusöda. Nah, tafondrondrongo wa lagu talifusö, ye zinunönia, da tafondrondrongo si tobali fondara dödöda. Amaedola zatua me föna no, nirongorongogu me iraono. Aoha noro nilului waso, uluda tafao wolo-wolo. Moloi nududa ba lakhömi zato, tehalöŵö ono gaukho. Ami sibai göna oi owulo, oi fandozi fatutu fegero. Lö hadöi fakhögu fa ya'o, me fefu so guna ba zato. He sangarato, he si so ba ulo, ta'osambua lida tafao. Aine tafao ba wangehao, hadia ia zi no tekiko, me lö sendroro lö baero-baero, he na ya'ugö faoma ya'o. Aine tafao öŵa'ö ba zato, tabu talului waoso, sabila saolo, talului wolaso. Amaedola zatua me föna no, nirongorongogu me iraono. Aoha noro nilului waso, uluda tafao wolo-wolo. Moloi nududa Sabala khömi zato, he halöŵö ono gaukho. Afi sibai göna oi owulo, oi fadozi fatutu fegero. Lö hadöi fakhögu faya'o, me fefu so guna ba zato. He sangarato, he si so wahulo, ta'osambalida tafa. Aine tafao ba wangehao, hadia ia zi no tekiko, me lö sendroro lö baero-baero, he na ya'ugö faoma ya'o. Aine tafao ua ba zato, tabu talului waoso, sabila saolo, talului wolaso. Aine tafao ba wangehao, hadia ia zi no tekiko, me lö sendroro lö baero-baero, he na ya'ugö faoma ya'o. Aine tafao ua ba zato, tabu talului waoso, sabila saolo, talului wolaso. Sabila saolo, talului wolaso. La'yami ira talifusö fefu, tatu manö no tafondrondrongo mege sambua sinunö si tobali fondara dödöda ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a. Ba tebe ginötö khö ndra banuada so telefon ya'ita ba numero 08112520962. Ba tatu manö böi olifu ba maehagö si sambua gamaedola talifusö. Sanögi so ba da'a Siska, ya'ahowu Siska. So göi ya'ahowu göi Eza ganteng, heza duriada, Eza. So, itete nasa so Andika. Iya, sanögöi talifusöda penilai la. Yusuf, Nasir göi, Bangkar, hai samanö duriada Bangkar, Eni, so göi Joni Citi, ya'ahowu manö. Ta Clara Nduru, ya'ahowu Clara, hello, ya'ahowu. Tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusö, hadia duriada? Duria si sökhi, molökhö. Molökhö talifusö, andrö wö sa ufaigi alösölösö limö. Haiwa talifusö. Imane-mane ba gamaedola wö, Kak. Sama zi manga buanagu ba ono zasi laboha. Eluahania da'ö. Lau. Satua zamalua si lö sökhi ba ono sotema-tema mitodani. Oh, lau. Hulö si mane da'ö geluahania wö, Kak. Lau talifusö, saohagölö. Ba tola ufa'ema wangowaigu. Ha, na wa tebai talifusö, khö sia ia na lafa'ema. Khö kaka wa bale saohagölö no angkat telepongu. Saohagölö da talifusö. Ba so gada ere ba idanoi. Ba so Bapa Pendeta ba Tamado'a. Lau. Ba so Ina Cidi ba Nias Barat. Ba so Gani ba Wadoro, Gani, lapalinga no lahalö ndra'ugö ba RRI. Lau. Ba so kagu kawata gi ba Wadoro, ba ere sibayagu so ba Döwu, ba so ba Sobahili, ba ega ira ga mamagu ba Noi Usö, ba göi gagu Pala Malafasi so ba Zaewe. Lau. Ba so göi Ina Gifan ba Ulugawo, ira gada Mapardan, ba Ina Fitri ba Luhagi Do Sebua. Ba Delindra ba Zoewali göi. Lau. Fefu manö wisa e kae laoru u'ila döi rawi, ya'ahowu zi ma'ökhö. Lau bale talifusö, saohagölö. Tola wa'andrö lagu mena'ö. Hadia lagu-lagunia da'ö talifusö? Girö-girö dödö, Kak. Girö-girö dödö. Lau saohagölö, eh? Saohagölö, ya'ahowu. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tabe nasa ginötö khöra banuada, sanögö ta'owai talifusöda Yuli Mendröfa. Ya'ahowu manö, eh, talifusöda Yuli, niat Halawa göi. Ya'ahowu mado, ya'ahowu, Willy göi Andrerius, ya'ahowu manö, eh. Bravo Zebua, ya'ahowu. Baene göi hesa duriada, MD Harefa, ya'ahowu ka, ya'ahowu Tanö Niha, ya'ahowu talifusöda. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu ka. Ya'ahowu talifusö, so moroi? Moroi ba Ulugawo dawa ka, Ina Gifa. Talifusöda Ina Gifa, lau ba talifusö Ina Gifa, haiwa'ö. Imane-mane ba gamaedola zatua kalö. Böi hulö nifofanöda laho, ohahau miföna ba olotu moroi furi. Iya, iya. Sökhi nifofanögu elefu, ohahau moroi furi ba ohahau göi miföna. Iya, iya. Eluahania da'ö kalö, na so mena sesuatu masalah, böi wa ausö manö tamane no baga, harus wa taselidiki na no baga wa börönia ba na lö. Iya, iya, talifusö. Ah, jadi na no sa'ae baga dania börönia ba pasti manö gamocunia dania ba baga-baga manö sa'ae. Na sökhi sa'ae miföna da'ö dania. Ada boka. Lau. Ba, ulö si manö da'ö geluahania boka e. Lau bale ta'andrö saohagölö na si mane da'ö. Ba ufa'ema wangowaigu sa'ae boka. Ha, na wa tebai ha'ö khö sia ya lumalö wangowai andrö. Si oföno bale khö kaka wa saohagölö wa no angkat telepongu ba zi ma'ökhö da'a. Saohagölö talifusö, saohagölö da'ö. Ba so kaka Ina Wirna no mege no, ba so ira kaka Ina Cindi. Lau. Ba so ira kaka Ina Peni gi kaka Ina Nova ba Luagi de Sebua. Ba so dalifusöda Domus, dalifusöda Erik. Lau. Ba so Bapa Pendeta ba Tamandoa göi. Ba so göi ira gada Sagi ba Zawo ba ira Bapa Magresi. Ya. Ba fefu-fefu manö ba sa'ae kae bi olifu manga ira ba zi ma'ökhö da'a. Lau. Ya'ahowu kae. Ya'ahowu talifusö. Saohagölö, eh, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusö, hadia duriada? Turia molökhö. Turia molökhö, si manö ba sabada talifusö. Eza moroi? Moroi ba Huruna. Huruna talifusöda? Ama Nofi. Ama Nofi. Lau, haiwa'ö. Amaedola, so gamaedola guri ba baga-baga. No tatu mene yaha ali-ali mahemolu lakha ai. Lau. Eluahania, na ada kepentingan ada tenga mahemolu dinengar ge ya suri ada nengar ge. Iya, iya da'ö, sindruhu. Atau sampai selesai. Lau. Saohagölö wa no angkat telepon ga. Saohagölö talifusö. Ba tola tafai tanö sabongo wea wawöda. Tola na wa tebai andre. Oh, mado gu moroi ba Ulugawo. Mado giawa, mado. Lö manö lö wobai de mau gabong ino. Ba so gi kawan-kawan so ba Eliuse. Saya sama Papi ya. Yoli Sumanga ya. Lau. Ah, belum ada juga, tidak apa-apa sa, coba hili mana. Yoli Sumanga pasai. Lau. Ba tola ta'andrö lagu, Mas. Nah, tela hada fakhamö dania ba talifusö. Oh, oh. Ala bale saohagölö. Lau, ya, saohagölö, ya'ahowu, eh. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Talifusöda Lius Zega göi, ya'ahowu Ones Giawa, ya'ahowu Ones. Esa manö duriada, duriada talifusöda Sar göi, ya'ahowu talifusöda Sar. So göi Mama Mila, April, Lius Zega, hesa duriada talifusöda Lius. Sanögi Weni, Nama Sinaga Sia göi, ya'ahowu la'ia de, Olase, ya, sanögi Bulan, ya'ahowu talifusöda Riang Harefa göi, ya'ahowu. Esa duriada Rian, lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu Jumat. Ya'ahowu talifusöda, hadia duriada? Duria molökhö daka. Molökhö. Molökhö ba Watoro. Lau bale ba ta'andrö saohagölö. Sehat manö. Sehat luar biasa talifusö. Lau, Kak. Tola ubega ma tola jabua, Bang. Ha, na wa tebai tola, hadia si tebai andre. Katua weka saba orea me ataha, ba tö saba soto me atoto. Aina, lau le. Ania da'ö ya gaboho, atau ya ana usa bala hade yo si bakha. Lau. Remisi manö. Da'ö geluaha. Tola ufaema wangowai. Ha, na wate baya. Kan senang telepon ya. Saohagölö da'ö talifusö, saohagölö. Ba so ndra kaka ina Nova, satu keluarga manö, ba so ndra ono tunema ba dalu ira ina Garini, satu keluarga manö. Lau. So mafoni dohöna, ba so zibayagu amania dohöna. Motöi ira sibayagu mado dohöna. Na ya'aga ba wadoro ba ya lö hadöi mofökhö seha-seha manö. Lau. Tapi so Ori göi, so Tante Saki, ba ya, satu keluarga manö ya, manö jemaah Tante ya. So ndra Tante Sudi, so ndra talifusöda Erik, talifusöda Tomosa. So Bapak Pendeta. Lau. Ba, so gatenti ba Nikotanö. Tadapakö ira maköwi ka ba tadapakö ira maemolu. Talifusömi gani wa da'ana. Lau. Tola gu si no sia ba da'ö ka. Aina, tabe manö dania si no so ba da'ö talifusö. Berarti ala sia ba ka. Tobali fotu manö wöi tabe dania. Na, ana, ya ni fotu, aduh. Ae, oya manö ba Zafuria andre. Iya, weka sökhi manö, baga wagi lagu da'ö, börö böi sökhi na waji tenga fangifira niha, sökhi na fotu-fotu ira. Lai, asa bale la fotu ira seba Zafuria andre. La fotu ira, ai, lagi zinanga tedera, sila jadi dödö nawöra. Sindru, sindru. Ya'ahowu manö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, senegi so ba da'ö dalifusöda Ria Harefa, Elzai göi lau, Elzai, ya'ahowu manö Elzai, sehat ndra'ugö ba. Pada teragu na sehat-sehat, YouTube, ya'ahowu, tantegu ya'ahowu, so göi Por, moroi ba Lampung ka, ya'ahowu, Riau na Waruwu göi, ya'ahowu manö Liu Siega. Hada duriada turia si sökhi Fahti göi ya'ahowu, owai manö Bapa Ama Linu Bu'ulölö ba Nias. Lau bale saohagölö talifusöda e. So göi Damianus Halawa. Ya'ahowu manö Damianus. Bang Laoli göi, isa duriada. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda duriada. Turia si sökhi ta. Turia si sökhi lah tandrö. Saohagölö heza moroi da? Moroi ba Fadoro. Fadoro. Haniha takaoni? Fadoro Dendoro. Haniha takaoni? Halo? Haniha döi da? Haniha takaoni? Ama Ina Dedi. Ama Ina Dedi. Dedi. Lau ba talifusö. Haiwa ba da'ö gamaedolada moroi si tou ba Wadoro. Amaedolagu da'ö ka ba ha. Nulaewa nidana ba uro ifuli fahalö-halö. Lau? Amaedola bagi fatalifusö na mena ba, tamane ha isara afu ifuli atulö. Ya, ya ho. Ba ena si faronga ba ifuli si fao ira. Ya, iya. E ba, wigi manö geluahania. Lau bale saohagölö, e? Da ba so wangowai guna kalö. Lau, ha ökhö si'ai lafa'ema wangowai andrö. Ba ira talifusögu si tou ba Mudi. Ira Ama Herni, ira Ama Desta. Ira tu Ama Zora. Uwa ira ba zi ma'ökhö andre no baga cuaca. Lau. Ba me dumalö da ragu Ama Suma ba zi marörö ba ira Ama Oli. Ya. Ira Ama Robi, ira Ama Ida. Ba ira Ama Bita ba Madololi, ira Ama Rika. Lau. Di ba tolo wabu sa, tolo wabu lagu ene kalö. Iya, no so lagu si no tahanaigö ba da'ö mege talifusö, iŵa'ö ba da'ö tobali fotu. Atulö. Lau bale ba da'ö manö tabe ya'i. Lau bale saohagölö, e? Saohagölö. Ya'ahowu. Sanege talifusöda Marlina Lase, ya'ahowu ka, salam kenal moroi ba Medan. Lau bale ya'ahowu manö ndra talifusöda so ba Medan. Panti Asuhan Perlindungan Anak göi. Shalom, Bu. Ya'ahowu. Saohagölö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, itete manö nasa, Wai faoda ba acara andre so göi Serni Zega, moroi ba Medan, ya'ahowu manö. Mas Pon Halawa, ya'ahowu Tante, ya'ahowu nogu owai ndra bapa mamagu ba Kecamatan Ulunoyo, ya'aga si toröi ba Riau, lau bale saohagölö, mana fao ba acara ni'omasi'öda andre. Sanögi Ina Fajar, ya'ahowu manö talifusöda Brindo, Wugöi, ya'ahowu moroi ba Manado, ya'ahowu Manado. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusö heza moroi da? Delinda. Delinda, lau ba Delinda. Heza ndra'ugö Delinda? Ah, turia si baca manö, Kak. Lau bale ta'andrö saohagölö. Molökhö ba? Molökhö wa, Kak. Lau bale ta'andrö saohagölö. Haiwa talifusö? Hai mane ba gamaedola zatua, Kak. Gowi göda. Gae diwoda. Hulö wakhe ba dödöda, na lö si hedede khöda. Ya, ya ho. Na eluahania da'ö kalö. Heŵa'ae lö da'ö da na lö hadia si hedede khöda, na lö mofönu-fönu khöda, na sara-sara dödöda. Amaedola öda si sökhi ya da'ö. Ya, iya, talifusö sindruhu. Ah, hulö si banda ka geluahania. Atau dodo ko mai geluaha ho. Lau. Efa dagi ka wa tola ufahe wangowaigu ke ba. Hana wa tebai talifusö tola. Yo föna wa bale khö kaka Yosi si cantik. Saohagölö me no angkat teleponku. Saohagölö Delinda, saohagölö da'ö. Ha, efa da'ö ka so, ulö no ifaohe zerania terigu lö me ya'o gabongi moroi ba Medan, tapi ba no ga terigu lö so ndra'odo irugi masö wöka. No tefalali, no ibe ndra'odo ba mbanuania kateri. Lau. Efa da'ö ka ba so ndra amada Fadita ba taman doa da'ö no, ya'o manö zi ma'ökhö, Papa Pendeta ya. Lau. Ngandrö-ngandrö salia lahi Delinda mana tau mofania misa ba ambö dua minggu töla. Lau. Efa da'ö no so ndra kaka Gani mege no, ya'o manö zi ma'ökhö kaka Gani ya. Efa da'ö no so ndra Abang Eri. Ya. Efa da'ö so Gasani ba Zumölö-mölö. Efa da'ö so Abang Sulung ba Jawa. So Abang Eri. Ya. Efa da'ö so ndra kaka ina Cindri da'ö no. Ira ina Gefa ba Ulu Gawo mege no ndrö. Ira kaka Sudi ba fefu-fefu manö wöi ka. Lau. Tau wai manö ira ba zi ma'ökhö da'e, wai lö tajara-jara ira ka börö abu ila, ira aniha ira zi fao-fao. Lau. Tete ba tadi zinunö sa'ae kalö. Ai nah, böi sa'ae talifusö. Lö fakhamö dania, ija tö be fao dandre ai. Ah, tola la. Wa, lö si manö da'ö ka. Wa bai ndra mama ba Zöwali wa ka. Ya'o manö ndra mama ba Zöwali wa. Lau. Hulö si manö da'ö ka, ya'ahowu ya. Lau bale saohagölö, ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, ya, Delinda göi da mege. So göi talifusöda M, ya'ahowu manö talifusöda M. So göi Nari Gea, moroi ba Padang, ya'ahowu Nari. Setia Halawa, ya'ahowu manö Setia Halawa. So göi talifusöda operator muda, ya'ahowu, hadia duria moroi ba Gunung Sitoli. Turia si sökhi talifusö molökhö khöma ba dawa, ba Gunung Sitoli. Sanögi Nari Gea, so göi Ndraha 15, ya'ahowu manö talifusöda. Sanögi Selsia, ya'ahowu manö zi talu luo, Frans Sulu, ya'andrö göi zinunö Niha Hili. Ah, iterenge nasa Roki Hulu göi, heza duriada talifusöda Roki, ena'ö sehat-sehat manö. Nah, tamane da Sherlyn göi, ya'ahowu manö talifusöda Sherlyn Darman Waruwu. Nah, tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu zi ma'ökhö ka. Ya'ahowu talifusöda, heza duriada? Turia si sökhi ka. Turia si sökhi, ta'andrö saohagölö. Heza moroi da? Mama Peni moroi ba Gidö Sebua. Talifusöda Mama Peni moroi ba Gidö Sebua. Lau Mama Peni, haiwa'ö? Imane gamaedola zatua si to'ölö manö tarongo-rongo ka. Ya, lau. Mana zalawa, mana nagere, fakaoli satöli na muhede. Sindruhu da talifusö. Ah, hulö zi mane geluahania wö da'ö ka, hulö zi mane ya'ita te, zi mane hadia fasala-sala ma'ifu ita muhede, na muhede ita. Ya, ya. Hulö zi mane geluahania wö ka. Lau bale ta'andrö saohagölö. Wa tola wori wangowaigu ba. Hana wa tebai tola talifusö tola. Si oföna ba ne mawai kaka ba da'ö, saohagölö me no angkat telepon. Saohagölö talifusö. Ba si manö göi mawai ba pendeta ba Taman Doa. Ba talifusöda Delinda Begeno andrö nö. Ba Jabö. Ya. Ba Ama Fardan ba Ulugawo. Mama Gifan. Ba madogu Gani Megeno andrö u'owai ia. Lau. Ba talifusöda Sudi Halawa. Ba talifusöda Eri. Ya. Ba si manö göi dalifusöma göi si soroi ba Gindö Sebua, Ama Ina Fitri. Lau. Ama Ina Waldin Lauli, mawai manö ira, ena'ö sehat-sehat manö ira. Lau. Ba Hana aetu-aetu li ba talifusö. Saohagölö. Nah, ita tenga sa so khö dalifusöda Rita. Ya'ahowu, Mama, ya'ahowu Rita e. Serlin göi, ya'ahowu Mentari, hewisa duriada. Ita tenga sa so Pares Giawa, ya'ahowu Soni, ya'ahowu talifusöda Soni moroi ba Batam da'a. So göi talifusöda pencinta jajan, ya'ahowu talifusöda e. Me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, so göi Hansel Lawölö. Ya'ahowu, fa'ema wangowaigu ba pegawai BPBD Kota Gunungsitoli, Hansel Lawölö. Ya'ahowu talifusöda e, na sehat-sehat manö fefu ndra talifusöda ba da'e. Lis Bawan Menewi. Ya'ahowu Tante Yosi, ya'ahowu talifusöda. Hewisa duriada, na sehat-sehat manö, so göi Meli Lase Salon, ya'ahowu kaka, ya'ahowu Meli Nisman, ya'ahowu manö Desi Gulö göi, ya'ahowu talifusöda. Salam kenal manö ka, he lau bale Desi Gulö. Ya'ahowu, Mau-mau, hadia Mau-mau da'a göi. Lau itörö niŵa'ömö talifusö, saohagölö. Wah, Tante Yosi, la Lis Bawan Menewi, saohagölö talifusö. Tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Halo, Kak, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda e, hewisa duriada? Turia si sökhi, Kak. Turia si sökhi, Tante, saohagölö, hezo moroi da? Dadaka, moroi ba Nifalou Lauru, Kecamatan Gidö, Kak. Nifalou Lauru, Kecamatan Gidö, lau ba talifusö, haiwa ba da'ö? So gamaedola lagu da, Kak, le baga-baga. Mane-mane wö, Kak, no alösö-lösö guli ba lö baga ba khanösi. Lau, hadia geluahania da'ö? Geluahania bale, Kak, si mane niha andrö me na no madöl-döl dödöda na fao-fao ita ba lala, Kak, lö ba hadia nifabali ita ba möi fatoto ita moroi furi. Aina, lö baga da'ö khönia le. Ye, da'ö geluahania wö sa, Kak. Lau? Iya, bale, Kak, tola fa'ema wangowaigu bale, Kak. Hana wa tebai talifusö, khö siai lumalö wangowaimö andrö. Soföna bale khö kaka, saohagölö me no angkat telefon ma ba zi lalo da'a. Lau, bale saohagölö da talifusö. Iya, bale ba numalö khö ndra'o mama Misiraya ba wea-wea bale, Kak, lö samane ndra mama, nama, bisa manö na sehat-sehat ira Siraya ba da'ö ya da'a. Lau. Iya, ba ira kaka ba Tihare'ö, wowai manö ira, ira Kak Serlina ba Detego ya wage wowai manö ira, lö na sehat-sehat ira ba zi lalo da'a. Lau. Iya, ba fefu manö zi fao ba ere-ere ba zi lalo da bale, Kak, wowai manö ira e. Lau, bale saohagölö e. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, afuriata sa'ae so ba da'a, dalifusöda El Waruwu. Ya'ahowu, moroi ba Banten. U'owai manö ndra keluarga ba Danö Niha ya. Lau bale saohagölö talifusöda e, me no fao ba acara andre, Kat Larosa göi ya'ahowu manö talifusöda, Peris Giawa mege ya'ahowu manö Paris. Ya, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre, so göi Ra Family ya'ahowu manö. Nah, tamane wöi khö ndra talifusöda börö ginötö da'ö zamabali ya'ita ba acara ni'omasi'öda andre. Omasi manö ita mena'ö fao ba acara andre talifusö ba börö ginötö da'ö zamabali ya'ita, börö göi ya'ita zobaso berita megatol khöda moroi ba RRI Gunungsitoli. Andrö ba mbaŵa si tölu andre, ha irege bözi 12 ofeta 45 menit, wefaoda ba acara ni'omasi'öda andre. Na, u'owai manö ndra banuada fefu, ya'ahowu. Tobali fotu khögu ba wa'auri. Wolau mö sowökhi. Öbali öfa'iki gamuata.